Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tobe aijja beci zoruri hóbor loi házir ói, házir iyanor babote total report ban ki ki luksán óiye, ei zin protest óiye, iyan amma ki ki luksán óiye, manúic ókkol hozon mara giyé, iyanor torfóttu officially elan goijjé bái. Iyanore onorar muúntu hoiyum ar ki halot soler, iyanore hoiyum, házir hola híroto Gazar babote ze halot tin soler, iyanore hoiyum. Tobe Israel hámla zoriya sair fañs zon manúic giyé din ibár maze mara giyé, házir bái onora uggwá ze maiyafua dekór ar reportor muúntu. Ibáre West Bank elakattú giraftar goijjé, ibá uggwá journalist bái. Ibá uggwá journalist, ibáre giraftar goijjé, onora haillar hóbor ma hoiyé de sair tin zon foijjonto Gazar maze journalist ókkol mari félaiye, bái, iyan hoiyé. Kintu bái, ehón Israele ze journalist ókkol asé, reporter ókkol asé, inore barbar terrorist hoi hoi, terrorist hoi hoi tarar uore hámla ókkol gorer. Sirif tarar uore gorer de no, tarar family r uore target gori gori tara hámla ókkol gorer. Mani munma journalist zin gorer de asé, mani reporter ókkol zun asé, un sirif tara safe nai. Mani tara hono zaga ma safe nai, ze hono time ma Israel hámlar zoriya tarar luksán óit fare. Fúañti fúañti tarar family r fuain suain, mani bou fuain uddúa luksán óit fare. Kiyólla hoilé Israel tarar uddúa, family r uddúa target gori gori endilla hámla ókkol gorer de endilla beca beci lokka zar bái Gazar maze. Mani journalist ókkol, tarar fuain ókkol, bou fuain zun asé, tarar uddúa luksán ór bái tarar hámlar zoriya. Mani munma tara nize yó safe nai, tarar fuain ókkol zin asé, góror family manúic ókkol yó safe nai. Israelor ze hono time ma tarare yó target gori hámla gorer de iyan olla buli. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor kiyólla hoilé bái házir óiye zibá ki asé, Rafah crossing asé, mani Egypt edde Gaza loi taallukot gore zibá Rafah crossing asé, border asé bái, onora dekór, ibá óilde Egypt or, onora só, janda diya. Tobe Rafah crossing border ibá aiyér de sátta maze kúli dibo, en hoiyóre bái uggwá mani Palestinor torfóttu hoiyé bái, Palestinor ze zimmadar ókkol asé, itarar torfóttu bái. Tobe en kiyólla mani iyan kúli kiyólla dibo hoiyóre, en hoilé házir onora hoilam duwa, Facebook asé, sorry. Kiyá zibá asé, mani second phase zibá asé, ceasefire or uwá ibá onora cúru óiye, añí hoiyí de. Egypt ma boiyóre ar babote America loi de hotá hoiyóre ibá cúru óiye, second phase, ceasefire Qatar só miliyóre. Tobe enottá buli second phase zeto ma cúru óiye goi Israel ottu hámaká kanun mutabek. Mani to Israel hono kanun hono bekkún mane de na, Israel ore 500 hoile mottor Israel 100 ki gore diya. Goilto de ceasefire or masala toré 6000 hánar truck goilto diya horiba ek haftar bútore, ek dinor bútore, en hoile mottor Israel 100 goilto de. Mani ceasefire to hono furusa bilkul mane de nai, hono to mainne diyo nai. Kintu Israel to tura mani. Masala to zilla aiyér de sátta maze Rafah crossing ore kúli dibo hoiyóre, illa ki hoiba, ziba Palestinor torfóttun hoi. Rafah crossing, mani hána fina bout kessú zorurot asé inore. Zetarán fare tarán kol Israel hono furusa goilto no dibo, onora hoi fare, añí hoi fare, kiyólla hoile ziba foila phase ceasefire solle ibá maze bái Israele, buজন bái na, 100 goríyore, mani ceasefire goijjé de agreement mutabek zedin ceasefire ma likké de asé, intu bái, fañs borat gorí bái ek borat óiye de. Ar sair borat Israele no mane bái, Israelor monca. Buজন bái, te ei indilla óibo de, kintu bas dahaibolla buli kúli dibo no fare ni. Tobe arekkán beci, sobse beci dhoóñr taajjub asé, ói bái, onora só, maze uggwá arzon loi salam goró de uggwá dekór bái, onora ítara lama muúntu só bái hátiyar ókkol. Tobe ibá uggwá óilde Israelor security minister, honnúa honnúa zibá dekór, matár uore tufi ola, gura mikke Yahudi tufi, bujon bái, arzon loi rat goré salam goró de bái, tobe ítar muúntu hátiyar in ki de uggwá security minister ói bade Israel ítar hátor maze bái in óilde, muúntu hátiyar onora mani Israel security minister onora zibá ítar nam óilde Ben Gvir. Tobe ite ki gore, ite ki gore, hoile bái Palestinor West Bankor alok alok zaga zaiyóre bái kobza goribar hotá ókkol hoó, kobza gore. Iyá bái kobza goribar elan ókkol goijjé, yá bade bái settler ókkol zin asé, public ókkol zin asé bái, inor hátiyar ite bare de. Mane Israelor netar bútore ite zin settler ókkolor bái hátiyar asé, mane de Palestinor manúic ókkolore guli maribálla buli ore, Palestinor manúic ókkolor górot zai dhahati goribálla buli, suri goribálla buli ore, zin guli ókkol de, hátiyar ókkol de bái, in de ite de de. Onora só hátiyar muúntu zin dekór, yar age beca beci hátiyar ókkol endilla diye de asé, beca beci video ókkol, beca beci sóbi ókkol lok fa giyé, onora yar hóbor no banaibar age lok fa giyé, hóbor banai bade yó lok fa giyé, dahá no za, kintu aijja onora muúntu ekkán sóbi aní de, ar maze saf gori dahá zar, Israel ziba security minister asé, Ben Gvir, ite har time ma Palestinor Gazare kobza gora, Palestinor manúic ókkolore mara dóra, decóttun nelai diyar hotá ókkol hoó, ar settler ókkol zin asé, ítarar hátiyar ókkol bare bái, onora zilla dekór. Tobe onorar muúntu uggwá sobse beci duk lage de endilla video uggwá dahí bái, beci duk lage bái. Kiyólla hoile aijja Arob dec ókkole ki gore de hoi no fari bái. Arob decor musolman ókkole, government ókkole ki gore de bái, aijja sai táke sai táke bái, Baitul Mukaddasore Israelor Yahudi ókkol zin asé, Yahudi ókkole ki gore bái, onora só video maze bái. Baitul Mukaddas bínar bútore bái, Yahudi ókkol goli goli nasir bái. Hoçé bínar bútore, hoçé Baitul Mukaddasor maze bái. Aijja musolmanore to zaito no der. Musolmanore to zaito no der bái. Kintu aijja Yahudi ókkol bái, har time, har din goli goli ore Tará Yahudi dórmor mazé ziín gorá forer, iín tará gorér hoçé Baitul Mukaddasor mazé. Kintu fura duniyair musolman ókkol ar hás gorí Arob decór musolman ókkol ar musolman lidar ókkol, ziín neta ókkol asé, tará mazé báin galomá gulu táke, tará ehór hotá yián hoi no fare de Baitul Mukaddas, musolmanor Baitul Mukaddas mazé tará ílla no goijjó. E mana goríbolla eddur himmot ola uggwá musolman. Tobe ene onora to buijjó Arob decór halot hoilla soler, Yurop giya Ingilandi, Filostinor dar Baitul Mukaddasor halot hoilla soler bái. Tobe ene hás gorí onorar muúntu report zián aiccé bái, yián onora to diyan dóri cúndor gorí buzá foribó ar fúna foribó bái. Kiyólla gorí onora zodi yián no buzó dóile yián cúrur mamela. Yián no buzó dóile muúntu zaiyóre onora no buzíba, tun onora ar no hoiba, onora añí no buzí no hoiba. Buzó né, onora kiyólla kiyal gorí ekkán gorí yián to fúno, kiyólla hoilé bái. Donald Trump uggwá peace, mane border of peace hoiyóre banai, mane cántir border, en hoiyóre uggwá ki banai, group banai, border of peace hoiyóre banai. Tó bái, border of peace group zibá banai, Amerikaye banai de bái, e Amerikaye beca beci dec ókkole invite goijjé group ibát golibolla buli. Border of peace hoiyóre group zibá banai, ibát golibolla buli beca beci dec ókkole ki goijjé, invite goijjé bái. Tó bái, ze dec ókkole invite goijjé Amerikaye, ére bútore kessú dece join goijjé, onora ére nam hoiyum, bekkún dec join goijjé, nam ín Donald Trump ore elan goijjé bái, ín hoiyum, no hoiyum de, ín hoiyum, inkar goijjé de, no hoiyum, añára ére hoiyóre hoiyum de, ín hoiyum bái. Tó border of peace ibár mazé, group ibár mazé golite Donald Trump banai de, Amerikaye banaiye group ibár mazé golite 1 billion tiañ diya foribó. Tó bái, ki diya foribó hoiyé de onora, 1 billion tiañ diya foribó dec ínottu golibar somot, border of peace zibá group banaiye, ibát golibar somot, hodún bái, 1 billion tiañ diya foribó bái. Tó bái, hás gorí Donald Trump e hoiyé de, e border of peace zibá asé, ammá no gole dóri tará domki o diyé, ore Greenland or dóil. Greenland or Donald Trump e kobza goré de yián or mazé support no goré de dec ínore tariff zendilla lagai, endilla bái border of peace hoiyóre group zibá banai, ammá zodi dec no gole dóile dec ínore domki o diyé. Ínor uore tax lagai dibo hoiyé bái. Toi zenob bái, toi Donald Trump elan gorí bade border of peace hoi zibá group banai, ibá goille de dec ín óilde Donald Trump or to bái elan goijjé, onora sofore asóle to Israel. Israel e bagottú yade Morocco, Argentina, Hungary, Belarus, Saudi Arab, Turkey, Egypt, Jordan, Indonesia, Pakistan, Qatar, baade Dubai, baade Vietnam, baade Kazakhstan, Bahrain, baade Albania, Armenia, Azerbaijan, Uzbekistan, baade ibá ki de, Kosovo, Kuwait, baade Paraguay, Paraguay hoiyóre ekkán dec asé yián. Dec íne bái join óiye. Onar nam ziín dóijji, Donald Trump elan gorí baade 1 billion, 1 billion tiañ Amerikare diyóre, mane Donald Trump ore diyóre dec íne zibá peace, border of peace zibá group banaiye, ibár mazé dec ín goille, onar moto ziín nam dóijji, e dec íne ki goijjé bái? Goille. Tobe ene saf gorí inkar goijjé, no goliyum añára bilkul Amerikar group ibár mazé peace of border banaiye, añára bilkul no goliyum en hoiyóre bái. Ziín dec ókkole inkar goijjé, dec ókkol asé ín óilde Russia, France, Denmark, Norway, Sweden, baade Slovenia, Slovenia. Dec íne bilkul inkar goijjé bái. Hotá buijjó né? Inkar goijjé, yar baade bái ar hodún dece hoódde añára aicó foijjonto mane ki no, clear no añára sair. Mane zibá Donald Trump peace of border banaiye, border of peace banaiye group, ibáre añára review gorí, ibáre aicó añára sair join gorí mumkin no, mane inkar no goré, join no. Endilla dec ziín asé er bútore ba UK, Italy, Canada, baade mane dec ín asé confirm no goré dé. Endilla Europe or kessú beca beci dec ókkol asé ziín aicó foijjonto kessú dece join no ar kessú dece inkar goijjé. Mane Europe or beca beci dec ki no goré asé bái ere ze Donald Trump or border of peace, border giya banaiye, endilla uggwá mane group banaiye, mane no gole bái. Te border of peace ibár mazé golibar somot 1 billion tiañ diya foribó bái Donald Trump ore bái. Onora bafo, 1 billion tiañ dile border of peace or group ibár mazé 3 bosór tái faribó de bana. 3 bosór tái faribó de. Yar baade tái no faribó. Yar baade abar diya foribó tiañ. Te mane gura uggwá sodoriya group uggwá kúille kúli, buijjó né báira? Border of peace or uggwá group kúille gura sodori bái. Ekkuar sobai hoilla gorí tiañ hamai dikkone. Power tákile, hátiyar tákile, gar mazé bol tákile tuñí mane zeén mone hoó eén gorí tiañ hamaiba de. Só keéngorí hamar, ami Donald Trump ottu cíko, onora kessú tiañ hamaibar torika cíko. Buijjó né bái? Keéngorí hamar dikkone bái, hánna group uggwá banaiye, ibá no goille motto dec ókkolore domki de, domki diye bái, onora só hodún Arob dec muúntu aigiyé ibát golibolla. Arob dec aiccé de ar battún aiccé bái, só onora Morocco, endilla ar ki asé, Saudi Arab asé, endilla Jordan asé, Egypt asé, dec ín bekkún Saudi ín tiañ ola dec to, ín tará dhore join ói giyé bái, hodún dec só bái, join ói giyé 1 billion, 1 billion tiañ diyé group ibár mazé. To bái háziri Russia torfóttu direct muúntu elan goijjé, onora só zibá Russiar president Vladimir Putin asé, border of peace hoiyóre zibá Donald Trump ki goijjé bái, nuwa proposal diyé, zibá invite goijjé, onora só. Ibá ma direct be zibá Putin asé, onora dekóra, ibá muúntu ere reject goijjé bái. Íbar babote zibá hoór mani, border of peace group banaile óibo niki? Venezuelar mazé kobza gorér, Greenland ore kobza gorí, Venezuelar uore hamla gorér, Greenland ore kobza goríbar hotá hoór, border of peace or group banaiyóre de 1 billion, 1 billion tiañ diyóre golibolla hoilé noóile domki dile báin ham óibo niki? Toi báin ze dec ókkole to power asé báin, dec ín honóttu no golibo de báin, honóttu no golibo báin. Toi dec ókkole báin, ziín hodún dec ókkole dhorar de asé báin, ín dhora goillé de. Noóile dec ínor uore amti ín kobza gorí félaibo, dec ínor president de, dec ínor bacca gunore tuli loi zaile kela dhore juain óiye de, ín honóttu dilor sáte juain óiye de no, dhore juain óiye de. Toi báin Russia, British, UK ín hodún báin power asé taráttu. Tará báin ze honó time inkar gorí félai fare. Kelangori zin loi aiyé inkar goijjé báin. Onora só ekkán powerful dec goille na só. No gole. Saudi Arab, Saudi Arab báin dhore gole de. Toi báin añí onorare Iran loi taallukot gorí de zin hóbor ókkol asé índor hoiyum. Toi onorare hoilam de Iran báin onora só officially elan goijjé de báin. Onora hoi faro alok alok beca beci Iranor zin protest goijjé de manúic ókkol asé beca beci mara giyé hoiyóre bout alok alok report ókkol lok fai. Kessú mazé 20,000, 30,000 mori giyé en hoiyóre hotá ókkol hoó de asé. Kintu báin Iranor torfóttu onora só añí de nize bade 5,000 báin report lok failam de onorare hoilam de nai. Toi báin Iranor torfóttu officially añí de 5,000 mara giyé en hoilam, kintu báin Iranor torfóttu officially elan goijjé báin Iranor torfóttu officially Iranor sorkaror torfóttu elan goijjé de. Hóde mane ki óibo ene hoilé zun manúic mane ki goijjé endilla, endilla protest or mazé hóde, 3,117 zon de manúic mara giyé hoibo. 3,117 zon manúic mara giyé, zeçé bútore báin hás goríyore endilla 2,427 zon hoibo public manúic mara giyé, eçé bútore endilla ki mara giyé báin security force ókkol báin. Ek mane zun onora gonti dekó, 3,117 zon manúic gonti zun mara giyé asé, eçé bútore security force ókkol, police ókkol, ín beca beci mara giyé báin. Te cis bicé luksan ki óiye hoilé báin onora report ekkán só. Toi báin ítara beca beci luksan ókkol goijjé báin, beca beci manúic ókkol de protest goré de namor uore zítara asé, ítara maijjé báin, kelan goillé, ín Israel de Amerikar jasusi goijjé de, Iranor luksan goijjé de báin. Onora só report or mazé. Toi báin hás gorí ambulance ar bus só 305 án foijjonto bus de ambulance fura di félaiye báin. Cántilla protest goijjé de bóle ítara. 305 án foijjonto ambulance de bus milaiyóre fura di félaiye báin. Toi báin tará sirif ín no báin gas station 24 án bóle báin gas or station fura di félaiye. 24 án foijjonto gas or station ki goijjé báin? Fura di félaiye báin. Endilla 700 foijjonto alok alok gura gara gór fura diye. Ar endilla 300 foijjonto de private gór ki goijjé báin? Fura di félaiye private gór. Buijjó né báin? Yar bade 700 mane 850, mane 850 de na, 750 foijjonto bank báin ki goijjé tará, mane ki goijjé félaiye, dóngco gorí félaiye báin, borbad di félaiye. Bank, bank, gura bank borbad di félaiye báin. Toi báin endilla 414 án foijjonto government building, zinoma government ókkol ham goré de building ókkol báin, dóngor dóngor ki goijjé báin, tará borbad di félaiye báin. 749 án foijjonto, 749 án police station, police station or uore hamla goijjé de báin. Howanor mazé 749 án police station or uore hamla goijjé báin. Honnúne cántilla protest goijjé de une. Toi báin, inke cántilla protest goijjé de, naki Amerika de Israel e zen hoó en goijjé de. Toi báin, 120 án foijjonto mosjid ki goijjé báin? Illa hóraf gorí félaiye báin. Sorry, 114 án hoibo, in center. Buijjó né báin na? Toi báin, mosjid bóle báin 350, 350 mosjid, 200 school, 350 mosjid uore hamla goijjé, mosjid fura di félaiye 350, 200 school fura di félaiye báin. 200 school. Buijjó né báin? Illa alok alok aró bout dehá zar, illa 14 án foijjonto, 15 án foijjonto library, mane kitab ókkol giya gorí de illa bus station to onora foila giya goijjó, illa sirif bus station, illa 253 án foijjonto bus station, endilla aró alok alok zaga ókkol beca beci luksan ókkol goijjé ítara báin. Kintu ere bútore sobse añára ekkán ziín tin sis loi onorar muntu hoiyum de óilde báin, school ar mosjid, onora bafo. School de mosjidor uore hondilla hamla goijjé de, ambulance or uore, bus or uore hamla ókkol goijjé báin, bank, bank, ziín bank ókkol asé báin, tiañr, ziínor zoriya Iranor amodoni ó, illa bank ókkolor uore hamla goijjé, bank, dhoóñr dhoóñr tiañr bank or uore 700, 700 or uore foijjonto, 750 án foijjonto bank or uore hamla goijjé báin. Toi ín ki? Ín óilde báin Israel de Amerika, onora sosai, Shia óileyo báin, Sunni óileyo, zeén ók, mosjidor uore uggwá hamla goré niki? Hé? Musolmanor dóbo holla no báin, mosjidor uore hamla goijjé diya. Tiañr lalsi, tiañr zoriya mosjidor uore hamla goijjé. Te onora bafo sai, ín ki cántilla goijjé, naki Iranor luksan goríbolla buli kucíc goijjé de? Ín óilde báin furu saf Iranor luksan goríbolla buli kucíc goijjé, kintu báin kamiyab no óiyo. Aste aste tará thík gorí félaiye. Thík gorí raikké foijjonto dórat asé. Tobe onora só, Amerikar neta ókkole báin nize bade accept gorédde, Hóde Iranor ziín sanction ókkol lagar, onora muúntu ziyán report gorí, ar mazé dekó te óilde Amerikar házana ókkol ziín asé, íinoré mani házanar zibá ki secretary asé, ítar torfóttu hóde Iranor uore hóde añára sanction hóde itolla bóli lagai diya, mani bollok ókkol, Saudi ókkol, baár dec loi gorí no fara mani itolla bóli lagai diya. Hóde sanction ókkol lagailé public ókkole neeli hóde baáre ki goríbolla bóli, rastat neelibolla bóli. Public ókkole rastat neelibolla bóli añára Iranor uore sanction lagai diya. Mani sis ókkol to mohónga ói zaiboi, government or hélaf public ókkol neelibo, kiyólla masala toré Iran Amerikar hotá no maner. Iranor government ókkole Amerikar hotá no maner mottor Amerikaye sanction lagai, sanction lagai diye mottor decór bútore sis bis mohónga ói zargói, baár dec loi sodori gorí no fare. Te tuáñra decór bútore manúic ókkol ziín asé, ín guccá ói zargói decór government loi. Zilla niki Iranor loi masala toré hoódde ba, tuáñra Amerikar hotá maintá bóli añárar decór bútore mohónga no óito sis bis. Eén hoiyóre bái decór maincé government or hélaf protest ókkol goré. Te Amerikaye hotá yíanor hoódde. Mani Iranor uore añára bollok ókkol, sanction ókkol itolla lagai diya, hóde manúic ókkol rastat neeli ki goríbolla bóli, protest goríbolla bóli. Dekkó né bái? Amerikaye nize bade gorér giyé bade Amerikar government ziyán ki ókkol asé, manúic ókkol asé, ítara nize bade hotá yían mani lor. Hóde añára itolla gorí diya. Decór public ókkol neeli rastat neelibolla bóli añára ki gorí de, sanction lagai di. Kiyólla bái, hondilla, mani hondilla hálot soler. Kintu Amerikar plan. Uottú bollok lagailé, sanction lagailé, sodori gorí no faille, mohónga baríle mottor decór bútore manúic ókkol rastat neelibo, bade government bodoli félaibo, bade government endilla banaibo, zibá Amerikar hotá mane. Amerikar fundai gorí. Etún sanction bollok ín lagai félaibo, yar bade kulum hala solai faribo. Nica, gaza, bekkín hái faribo, lenda mola soli faribo bade. Tobe hás gorí Iranore dúka diya cúru goijjé bái, Amerikar torfóttu dúka diya cúru goijjé. Beci zoruri hóbor bái yián. Dúka diya keén cúru goijjé hoilé bái. Foila goi zibá hámla goríbar furafuri Amerikaye bútore bútore toiyari gorí félaiye, uore uore hotá hoór. Bútore hámla goríbar toiyari, uore uore Iran loi hotá hoór bái. Nuclear deal or babote. Ei endilla só, onora só. Amerikar president Donald Trump or torfóttu nizor e cúaijja tuáñra ziyán dekór bái, nacé diya, e tuáñra yíanottú hoiyé de, hóde Iran loire mani hotá hoidé sádde mani nuclear deal or babote hotá hoidé sádde Iran loire añára hotá hoibolla toiyar así. Mani añára Iran loi hotá hoibolla ki así? Toiyar así. Eén hoiyóre bái mani ebbe norom ói giyói. Ebbe norom mani Iran loi añára hotá hoibolla toiyar así. Mani hámla tamla inno añára Iran loi ki goríbar así? Hotá hoibolla toiyar así. Mani añára hámla tamla inno goríbar, eén hoiyóre bái Iranore foila dhoil bái dúka dibolla bóli furafuri toiyar asé bái. Toiyar gorí. Kintu bái Iran ekkebar salak ói giyói. Maincé uggúa hoóde suddale buddí bari. Iran salak ói giyói. Irane kintu bái hotá hoilé hoibó de kintu bútore ze decór bútore mizail ókkol uzu uwa gorí ekzon bilkul no lamaibo kiyólla hoilé yar age bar endilla gorí félaiye Amerika Israile bái. Amerika Israile uore uore hotá hoór, hotá hoór, ekbar, duibar, tinbar, sairbar foijjonto Amerika loi, Amerikar ziín ki ókkol asé, negotiate goríbo de, mani hotá ókkol hoibó de delegation asé, loi Iran loi delegation loi bái beca beci hotá ókkol soler, uore hotá ókkol soler, meeting ókkol soler, uottú hámla gorí di félaiye. Hotá hoót soler de time ot hámla gorí di félaiye. Toi onora bafot, ei Amerikaye aijja Iranor side ot bái ziín ki ókkol asé, aircraft carrier ókkol ainné bái, untú fighter jet tanker ókkol, fuel tanker ókkol ainné, onora haillar hóbor ma hoi, haillar hóbor no sudile hámaká zai saiba, ede beci zoruri hóbor ókkol hoi. Toi endilla Iranor side ot hátiyar ókkol durottú aní aní thalai félar bái, aijjó foijjonto hátiyar anát asé. En time or mazé, serious time or mazé Amerika norom óiyore, mani hotá hoibar hotá hoóde óile mani biccác zane. Hotá iín bilkul biccác gorá no za, iín bilkul biccác gorá no za. Iín dúka diyar Iranor abar hámla goríbolla bóli fura toiyari goríbolla bóli toiyari gorédde bái. Iín abar dúka diyar hámla goríbolla bóli kucíc gorédde bái. Toi aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video gán share goríba, channel subscribe goríba, ar beci kome comment goríba. Assalamu alaikum.